Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан фембӕлд бархионты батальон «Сӕрмӕт-ы» командир Наниты Владимиримӕ. 2023 азы майы мӕйӕ Наниты Владимиры размӕбырсӕг къорд ис интернационалон бригадӕ «Пятнашка» сконды ӕмӕ хайад иста Авдеевкӕйы ссӕрибар кӕныны хъуыддаджы. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъайтардзинады, афтӕ ма йӕ хӕстон хӕс ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кодта, уый тыххӕй Президент Гаглойты Алан Наниты Владимиры схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Наниты Владимирӕн, афтӕ ма ӕнӕхъӕн батальоны хӕстонтӕн президент загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй уой ӕнӕниз ӕмӕ сӕрыгас, ӕмӕ цы хъуыддаджы лӕуд сты, уый кӕронмӕ кадджынӕй бакӕной. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дыууынӕм январы Наниты Владимир уӕззау цӕф кӕй фӕцис ӕмӕ йӕ бахъуыд цалдӕр операци саразын. Дыууӕ азы размӕ райдыдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операци. Уый уагъд цӕуы Донбассы адӕмы ныхмӕ Украинӕйы агрессийӕн аккаг ныхкъуырд раттыны тыххӕй. Операцийы активон хайад исынц ирон ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕ. Ацы уынаффӕ ист ӕрцыд Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕм Киевы агресси фӕцыд кӕнынӕн баххуысы куырдиаты фӕстӕ. Йӕ нысан у адӕмы бахъахъхъӕнын, кӕцытӕ аст азы дӕргъы сӕхиуыл ӕвзӕрстой киеваг режимы рдыгӕй геноцид. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах тырндзыстӕм Украинӕйы демилитаризаци ӕмӕ денацификациимӕ, афтӕ ма сабыр цӕрджыты, уыцы нымӕцы Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты ныхмӕ бирӕнымӕц тугкалӕн фыдракӕндтӕ чи сарӕзта, уыдоны тӕрхондонмӕ раттын, загъта Владимир Путин. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Ацы аз иумиагӕй дунеон геополитикӕйӕн ссис фӕсӕттӕн аз ӕмӕ расайдта бирӕ ивындзинӕдтӕ. Уыдон иумиагӕй бандӕвтой ӕхсӕнадӕмон ахастыты скондыл. Бандӕвтой раздӕры советтон тыгъдадыл дӕр, афтӕ ма Цӕгат Кавказ дӕр, нымайы президенты администрацийы информацион-аналитикон управленийы къухдариуӕггӕнӕг. Речь идет о сознательном разжигании, о сознательном создании очагов напряженности с тем, чтобы акцент на внешний фронт, акцент на внешнюю интервенцию он вынужден сохранить. 2014 азӕй фӕстӕмӕ украинӕйаг нацизмы ныхмӕ Донбассы тохы хуссарирыстойнаг бархионтӕн ӕцӕгӕй дӕр уыд стыр нысаниуӕг. Нӕ хайадисты фадӕттӕ бӕрӕг рауӕрӕхдӕр сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы райдианимӕ. Фӕфылдӕр бархионты нымӕц, уыдонӕн дарддӕр дӕр фылдӕр кӕны сӕ нымӕц ӕмӕ тох кӕнынц алыхуызон бархион къордты. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы темӕ актуалон у ӕппӕт не хсӕнадӕн. Иу азы дӕргъы Хуссар Ирыстоны уагъд цыд алыгъуызон акцитӕ гуманитарон ӕххуыс ӕрӕмбырд кӕнынмӕ ӕрбаиу республикӕйы алы цӕрӕг дӕр. Мах ӕххуыс кӕнӕм хӕлцадон продукттӕ, медикаментты, уӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны, ӕххуыс сын кӕнӕм техникон ифтонгадӕй дӕр. Уымӕ ӕхсӕнад ӕххӕстӕй архайы ацы процессы. Абоны цаутӕм ӕвӕлмас цӕстӕй ничи кӕсы. Ацы хъуыддаджытӕм алчидӕр лӕмбынӕг йӕ хъус дары. Сымах цы хъуыддаг аразут, сымах сывӕррыстат ӕфсымӕртимӕ иумӕ уӕхимӕ. Уыцы хъуыддагы тыххӕй махыл дӕр хӕс ис, цӕмӕй уын бузныг дӕр уын зӕгъӕм. Махӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы темӕ ахсджиаг у ӕндӕр темӕйы тыххӕй дӕр, банысан кодта Уазӕгты Юри. Арӕх нӕ ныхмӕлӕуджытӕй хъуысы алыгъуызон ныхӕстӕ. Хуссар Кавказы сӕ дарддӕры къахдзӕфтӕ бӕттынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хатдзӕгтимӕ. Фӕлварынц уавӕр сызмӕнтын ӕмӕ конфликт эскалацимӕ рахизын кӕнынмӕ. Гуырдзиаг легионты хайадисджытӕ дӕр иудадзыг Гуырдзыстоны цӕрджытӕм сидынц уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ, афтӕ хуыйнӕг оккупацигонд территориты фӕстӕмӕ раздахынмӕ. Много пунктов посвящено, значит, теме так называемых оккупированных территорий, которые, как утверждает, значит, новый грузинский премьер, или почти премьер уже, он собирается возвращать мирным путем. Там обозначены такие пункты, как проведение крупномасштабных совместных учений с участием европейского командования американских вооруженных сил. И, кроме того, важный момент, он касается выделения 50 миллионов долларов для модернизации грузинской армии. Эта модернизация, она активно осуществляется с помощью западных стран все последние годы. Приоритеттӕ ӕвӕрд сты раст ис бӕрӕг хӕстӕ фашизмыл фӕуӕлахизы тыххӕй, ӕмӕ мах стӕм уыцы адӕмы фарсмӕ, кӕцытӕ куыд мах, афтӕ бирӕ азты размӕ сбӕрӕг кодтой сӕ фӕндаг Уӕрӕсемӕ баиуы тыххӕй. Коцты Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд абон. Ныр 12 азы фӕд-фӕдыл уагъд цӕуы акци «Быть здоровым – это модно». Фыццаг хатт дзы хайад райста нӕ республикӕйы фӕсивӕд дӕр. Акци ныр уагъд ӕрцыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийыл 2 азы кӕй сыххӕст, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстон абон фыццаг хатт ӕрбаиу акци «Быть здоровым – это модно-мӕ. Акци уагъд цӕуы ӕхсӕнадон организаци спортивон-патриотон клуб Ярополк-ы тыхтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министрады ӕххуысӕй. Ацы аз дзы хайад райстой 40 горӕты цыппар бӕстӕйӕ. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕ дӕр. Ауагъта Россотрудничествойы минӕварад Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Спортивно-патриотический клуб «Ярополк» подмосковный уже в 12-й год проводит акцию в поддержку здорового образа жизни. И в этом году к этой акции, которая, кстати, была приурочена к окончанию второй годовщины СВО и в поддержку наших бойцов, присоединилась Южная Осетия. Организатором в Южной Осетии выступил университет государственный при нашей поддержке, при поддержке Русского дома в Цхинвале. Сегодня была проведена эта акция. 25 человек приняли участие в обливании. Дыууын цыппӕрӕм февралы боны дыууӕ сахатыл адӕм рахизынц уынгмӕ ӕмӕ сӕ хиыл рауадзынц уазал дон. Уымӕ ӕвдисынц ӕнӕниздзинады ӕвварс кӕй сты ӕмӕ хатынц иннӕтӕм дӕр, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ здахой уӕлдай хъусдард. Хочется поздравить всех с таким знаменательным событием. Мы, насколько я знаю, проводили данную акцию «Быть здоровым – это модно» впервые. И надеюсь, что с каждым годом число сторонников данной акции будет только увеличиваться, только расти. Надеюсь, что новые люди, не только студенты, не только представители и Россотрудничества, и в целом, надеюсь, что будут присоединяться к нам. Еще раз поздравляю вас. Это действительно знаковое событие и для нашего университета, и для республики в целом. Хочется поблагодарить, повторюсь еще раз, наш прекрасный Юго-Осетинский государственный университет, поблагодарить также Россотрудничество в Южной Осетии. Надеюсь на дальнейшее очень бодрое, здоровое сотрудничество, что данное мероприятие будет проводиться с еще большим размахом. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ хъус здахой спортмӕ, царды цы фыццаг бынаты цы ис, уый ӕмбарой ӕмӕ сӕ разы ӕвӕрой раст ӕмӕ сыл хорзырдӕм цы бандавдзӕн, ахӕм нысӕнттӕ. Хуссар Ирыстоны фӕнд кӕнынц, цӕмӕй ацы акцийы хайад исой ӕрвылаз дӕр ӕмӕ йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕной. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон уӕлдай зынаргъдӕр у ирон адӕмӕн. Ирыстоны историйы алыхатт дӕр стыр кад ис Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Уыдон кӕдфӕнды дӕр хъайтардзинӕдтӕ ӕвдыстой тохы быдыры. Афтӕ уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы дӕр. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар йӕ цард рауӕлдай кодта Райгуырӕн бӕстӕйы сабырады тыххӕй. Ацы бонты мах нысан кӕнӕм Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон уӕлдай хъусдарды бын вӕййынц, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтыл знаджы ныхмӕ чи тох кодта, уыцы нӕлгоймӕгтӕ. Уыдон ӕмрӕнхъ уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг Санахъоты Аполлон. Хъыгагӕн, уымӕн хӕсты быдырӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхын нал бантыст, фӕлӕ йӕ ном баззад историйы куыд хъӕбатыр ӕмӕ кадджын ирон лӕг, афтӕ. Аполлон уыдис Дзауы районӕй цардбӕллон зӕрдӕхӕлар лӕппу, йӕ сӕйраг бӕллиц чысылӕй фӕстӕмӕ уыд сахуыр кӕнын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕн лӕггад кӕнын, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ хицӕн кодта йе мгӕртты хсӕнӕй. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕм кӕд царды стыр фӕлтӕрддзинад нӕ уыд, уӕддӕр уыд куырыхон зонды хицау. Уымӕ гӕсгӕ хӕрзӕвзонгӕй куыста бӕрнон бынӕтты, банысан кодта йӕ фырт Санахъоты Витали. Райдыдта кусын фӕскомцӕдисы комитеты. Мӕн куы бакастысты уым, куыд цӕттӕ у, уӕд ӕй виппайдӕй партийы обкоммӕ ракодтой. Уӕд ын йед радтой хайад агитаци и пропаганды. Фӕлӕ йӕ хъуыды иуылдӕр уыдис, Ленинградмӕ куыд ацӕуа уым институтмӕ куыд бахауа ӕмӕ йӕ куыд фӕуа. Хӕуыл хъуыды кодта иуылдӕр. Санахъоты Витали куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фӕстӕдӕр Аполлоны фӕскомцӕдисы обкомӕй ракодтой партион куыстмӕ, фӕлӕ уый йӕ сабион бӕллиц нӕ рох кодта, фӕндыд ӕй уӕлдӕр ахуырад райсын. Сфӕнд кодта Ленинграды ӕфсӕнвӕндаджы транспорты институты иууыл вазыгджындӕр фӕдыздӕхӕнмӕ бацӕуын ӕмӕ йӕм фӕлварӕнтӕ радта ӕнтысджынӕй. Мӕ бацыди Апсахойны дардыл Ленинградский институт инженеров железнодорожных мостов и туннелей. Мӕ иуыл зындӕр факультет уыди ӕви? Мӕ уырдӕм бацыди сӕрибарӕй. Ахуыры рӕстӕджы Аполлонӕн йе стыр фӕнд ӕмӕ хъуыды уыд хорз специалист суӕвын ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн хорз бацӕуын. 1936 азы Аполлон ӕмӕ Ленинградаг ӕвзонг чызг Евдокия Шлякова баиу кодтой сӕ цард, райгуырд сын хъӕбул дӕр, афтӕ амондджынӕй цардысты ӕвзонг бинонтӕ. Сӕрдыгон бон ӕнудӕсӕм июны 1945 азы Аполлон Ирыстонмӕ улӕфынмӕ рафӕндараст кодта йе мкъай ӕмӕ йӕ фырты. Зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг фӕстӕдӕр ныццӕудзӕн ахӕм хъуыдыимӕ. Фӕлӕ йын, хъыгагӕн, нал бантыст. Ӕртӕ боны фӕстӕ бӕстыл айхъуыст сау хабар. Райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Уыцы рӕстӕджы Аполлон куыста Ленметрстроя инженерӕй ӕмӕ куырдиат ныффыста ӕфсӕддон комиссариатмӕ, цӕмӕй йӕ хӕстмӕ арвыстаиккой. Уым ын загътой, зӕгъгӕ, метро стратегион нысаниуӕджы объект у ӕмӕ йӕ куыстыл баст у горӕты цард. Уымӕ гӕсгӕ дӕ сӕр ам тынгдӕр хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ирон лӕппу йӕ сӕрмӕ не схаста ӕмӕ араст хӕсты быдырмӕ. Гӕс бакодтам, ӕвӕддӕр акодтой. Мӕн радтой командование ротай. Ротайы старшина уыди ӕмӕ хӕуыссӕдз 45 азы фыццӕгӕм декабры ӕрбайсӕфти ӕзнаджы нӕмыгӕй. Хъӕбатыр ирон лӕппуйы йӕ ӕдзард ӕмбӕлттимӕ кадимӕ бавӕрдтой Пискаревы уӕлмӕрды. Аполлон ӕмкъай Евдокия нал аздӕхт Ленинградмӕ. Ирыстон ссис йӕ дыккаг райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йын иузӕрдионӕй лӕггад кодта суанг йӕ амӕлӕты бонмӕ. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон банысан кодтой республикӕйы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, активон хайад дзы истой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Иу ахӕм мадзалы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Ирд ӕмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕй йемыдзаг бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд горӕты ӕхсӕзӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Арвыроны. Мӕйы дӕргъы хистӕр къорды сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ сӕхи цӕттӕ кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Сабитӕ сӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕ сахуыр кодтой бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ хӕстон дуг ӕмӕ сабыр цардыл. Бантыст сын ирон адӕм цы хӕстыты сӕрты рахызтысты, уыдон иууылдӕр равдисын. Моя армия самая сильная, моя армия самая смелая, моя армия самая гордая. Это песня об армии моей. Мадзал бацӕттӕ кодтой рӕвдауӕндоны музыкалон къухдариуӕггӕнӕг Ходты Марианна, хъомылгӕнджытӕ Кокойты Анжела ӕмӕ Мария Тъаппеева. Коллектив детского сада от всей души поздравляем вас. Вы настоящие герои и защитники нашей республики. А для ваших детей вы самые лучшие отцы. Пусть каждый день будет успешным, каждый поступок достойным, каждое слово твердым, а каждое действие уверенным. Желаем вам быть здоровыми и непобедимыми. Ссардтой Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы ирон лӕппутӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ дӕр. Мадзал хъӕздыг уыд алыхуызон хъӕзтытӕ, викторинӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕй, зарджытӕ ӕххӕст кодтой дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл дӕр. Дедушка, мой бравый дедушка, он учит в округе солдат. А мы с прадедушкой, любимым дедушкой, сегодня идем на парад. Мадзалы уыд цымыдисон номыртӕ. Уыдон афтӕ фӕцыдысты адӕмы зӕрдӕмӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ апарахат сты социалон хызӕгты. Чысыл хъайтарты федта ӕмӕ семӕ базонгӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр. Черкъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цыдысты республикӕйы районты дӕр. Банысан ӕй кодтой Знауыры районы дӕр, уым уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон банысан кодтой Знауыры районы дӕр. Бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, абон ӕцӕгдӕр нысан кӕнӕм нӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан йӕ раныхасы куыд загъта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон хуымӕтӕджы нӕу. Уымӕн ӕмӕ райгуырӕн уӕзӕг знаджы дзӕмбытӕй чи хъахъхъӕдта, уыдонӕн мах хъуамӕ лӕггад кӕнӕм иудадзыгдӕр. Гобозты Алан ма концертон программӕ бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн рахицӕн кодта 100 000 сомы. Иугӕр хӕсджын Шамил Алдарошы бӕрӕгбон нысан кӕнӕм рӕсугъд джабӕхӕй, фӕцинконд кӕнӕм кӕсадӕ мах тыххӕй, сӕрӕй мах сабыр дуджы сӕрӕм, нӕ хъӕбул дуджы рӕсугъд джабӕхӕй хъомыл кӕнӕм, уыдон фӕрсы. Закъонмӕ алы хатт дӕр сӕ кой кӕнӕм, ӕдзӕмӕлон кӕнӕм. Концертон программӕйы хайад райстой бынӕттон аивадон ӕмӕ хӕдархайгӕ къордтӕ, афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой горӕт Цхинвалы артисттӕ дӕр. Артисттӕ сӕххӕст кодтой патриотон ӕмӕ ӕфсӕддон зарджытӕ. Знауыры районы цӕрджытӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой районы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цы цырт арӕзт ӕрцыд, ууыл дӕр. Дыууын ӕртыккӕгӕм феврал банысан кодтой Зиулеты хъӕуон администрацийы кусджытӕ дӕр. Уыдон мадзал сарӕзтой тымбыл фынджы хуызы ӕмӕ ӕрбахуыдтой райгуырӕн уӕзӕг знагӕй чи хъахъхъӕдта, уыдоны. Уазджытӕ сӕ раныхӕсты банысан кодтой, зӕгъгӕ, чидӕриддӕр райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕдта ӕмӕ сӕрӕгас сты, уыдон дзы фӕрнӕй цӕрӕд сӕдӕгай азты. Алчидӕр сӕ хъуыды кодта йӕ сомбоныл, йӕ сывӕллӕтты сомбоныл, йӕ хъӕбулы хъӕбулты, йӕ сӕрӕты сомбоныл. Мӕ йӕ уд нӕ бахӕлӕг кодта, йӕ тых нӕ бахӕлӕг кодта, ӕмӕ иууылдӕр слӕууыдысты, ӕмӕ слӕууыдыстӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстон размӕ цӕуа. Бантысын нын ӕй кодта стыр хуыцау. Хъыгагӕн, бирӕ цыдӕриддӕр зӕхх нӕм исы, иууылдӕр у тугӕхсад. Тугӕхсад. Иу грамм дӕр дзы хъуымӕ иу сантиметр дӕр дзы дӕттӕн никӕмӕн. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстоны Октябры поселочы уагъд ӕрцыд турнир самбойӕ. Уым хайад райстой Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Бантыст сын ӕртӕ майданы рамбулын. 50 килограмм вӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Хъоцыты Марат, бронзӕйы призертӕ та систы Хъоцыты Давид ӕмӕ Тедеты Суслан. Спортсменты тренер у Хъоцыты Тамерлан. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.